bilindiği üzere getir, otur, kalk gibi temel eğitimler hep genelde köpeklere verilir. Kediler ise daha başına buyruk gerektirir için onların hiçbir şekilde eğitim alamayacak. Ama biz kedimize bir eğitim verdik. Belki basit bir eğitim. Gerçi o da biraz bu oyuna hevesli olduğu için. Şimdi biz onun sevmiş olduğu oyuncağı fare atacağız ve o da bize geri dönecek. Ben daha önce bir kedide böyle bir şey görmedim. Ama bunu öğrettik. Kedimizin adı Lina. Lina'cığım, atıyorum.